Zokar dibar corot hom fokke de yián. Ek lombor mazé manúic íbattún nesab ówa foribó. Nesab hoó hare? Nesab hoó de ze maincóttun hom fokke agor zomanat hoiyé de no fúno, 7.5 tula conna, 52 tula cáñdi. Iínoré Rosulor zomanat Arobi hotár mazé hoitó sailé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "إذا كانت لك 100 درهم وحال عليها الحول ففيهما خمسة دراهم وليس عليك شيء حتى يكون لك 20 دينارا أو حال عليها الحول ففيها نصف دينار فما زاد فحساب ذلك." Hádis ibáre rewayat goijjé Abu Dawud or mazé, Abu Dawud 1573 or mazé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam or sahabi Hozrot Ali boyan gorédde, hoóde zettómma tuáñttú Rosulor zomanar mazé 200 derham, derham óile cáñdir thiañ. E zomanar mazé thiañ accíl de 200 derham ze honó kiyóttu táibo, ek nombor 200 derham ówa foribó. 200 derham íba tái baade nizor hátot 1 bosór accíl de ówa foribó. 1 bosór, e bosór ruzattú aidde bosór ruza, e bosór maracottú aidde bosór marac, e bosór januarittú aidde bosór marac. Yáni mot hotá tuñí ze bosór 200 dinaror malek, derhamor malek óiyo, yíanttún 1 bosór tuáñr hátot accíl de óito kile, hé tuñí ma tuáñr uore zakat foroz óibo. Tóile ek nombor ma nesab fura foribó, dui nombor mazé 1 bosór fura foribó, bosór fura foribó. Kiyólla bosórottú homot de óito kile zakat nái. Hozrot Ali rodiyallahu anhu tar góror bútore, "ليس في مال زكاة حتى يحول عليه الحول." Ói malor mazé zakat nái, ze malor mazé bosór no fura. Mane ze hétolla bóli ore bosór fura foribó. Tóile derham 200, dinar óile hodún? 20 dinar. Córnor thiañ óile 20 thiañ. 20 thiañ táa de óito kile 8 ana zakat, adá thiañ. Íin Rosulor zomanat, tóile íinoré ehónor zomanar mazé ódde óito kile hodún óibo? Íinoré zodi ehónor zomanar zodi bortoman dijital zomanar zodi cis loi zodi tulana goródde óito kile, muhaddisin ólor bibinno akwal, aimma ólor akwal ókkol lot fa za, héçe hom fokke bortoman zukor geram hísabe gonódde óito kile bóle 7.5 tular mazé 85 geram, kessúye hoiyé 90 geram, kessúye hoiyé 95 geram, kessúye 105 geram hoiyé de asé. Ala kulli hal, homman loiyé na goribor faida ófan. Hom fokke 85 geram córno táa foribó. Ki táa foribó? 85 geram córno. Ze honó kiyóttun asé, manúic íbattún zakat foroz óiye ek nombor. Diya hoóñtte foribó, aijjó zakat foroz óiye de diya no forera. 85 geram córnor zedin malek boinno, híyanttún goni goni ore zettór mazé din íba baraibó, bosór uggúa furaibó, hé tunor mazé tuáñr córno iínoré zakat donnán goribor hañsé foroz ói zaibó tuáñttún. No dódde óito kile dhoóñr guná goribó. Tóile hodún diya foribó? Hóde diya foribó de 40 borator ek borat. Zodi 17 borat goródde óito kile 100 thiañr mazé 2.5 thiañ, 40 thiañr mazé 1 thiañ, 80 thiañr mazé 2 thiañ, 100 thiañr mazé 2.5 thiañ, házare 250 thiañ, lake 2500 thiañ. Tóile 1 lak thiañ asé, ek thigól asé diya no foribó, dui thigól asé diya no foribó, tin thigól asé diya no foribó, sair thigól asé uddúa diya no foribó, fañs thigól asé uddúa diya no foribó. Tóile fañs thigólor mazé hodún, aññí ehén thigólor mazé añár zana hísabe eriya, gulmal óile óit fare. Añár zana mutabek, añára ziín niki eçé córno kini, Bormar córno, 1 geramor mazé 1 ana hísabe dóri. 1 geramor mazé tóile 1 ana hísabe dórile 16 ana ek thigól, fañs cúllo 80 geram, aró 85 geram zettór mazé barái tákibo, 85, 80 uddúa fañse 85 geram. Tóile fañs thigól 5 ana, áuwa 85 geram córno tákile manúic íbattú íinoré bosór furailé manúic íbattú zakat foroz, íinoré thiañ banaibá. Thiañ banaibá, thiañ banaiyóre fañs thigól 85 geram córno mazé dóro 5 lak thiañ aiccí, ba 4 lak thiañ aiccí. 4 lak thiañre lake 2500 hísabe, áuwa 4 lak thiañre dola goríyóre 40 loiyóre borat diba. Borat dile motor thiañ neelibó, hé dun thiañ tuáñttú goriboré di féla foribó. Ei zakator thiañ iín mosjid bañdí no faribá, zakator thiañ iín loi sodka jariya gorí no faribá, zakator thiañ iín loi faikko honókkan di no faribá, rastar uk gorí di no faribá, zakator thiañ loi Ramzanor iftiyar di no faribá, zakator thiañ loi Ramzanor mazé manúicoré semai loi di no faribá, zakator thiañ goribor hók goriboré be diya foribó. Kiyólla íba tuáñr hók no, añár hók añáre dile aññí ene mone hoó de endilla estemal goijjúm. Tuñí kiyólla añár thiañ hodúnor bebohár goríba? Hétolla muhaddisin ókkole hoó de zakator thiañre oinno sodka jariyar mazé bebohár gorá no zaibó, goribor hók goriboré diya zaibó, híbaye zettór mazé gosí faibo, híbaye mosjidor mazé sodka goríbo, osubida nái. Híbaye rastar uk bañdí dibo, osubida nái. Tóile 1 bosór furadde óite gile 85 geram córnor mazé hé tunor mazé manúic íbar uore zakat foroz óibo. Tóile cáñdi kiyá? Cáñdi bortoman zukor mazé 335 geram zodi óde óite gile bóle zakat foroz óibo. Kintu yíanor mazé bibinno dóronor ektelaf ókkol asé, muhaddisin ókkole hoó de, hoó de cáñdi hoó de íba Rosulor zomanar mazé 200 derham loiyóre 20 dinar loiyóre hoó de soman accíl damor mazé. Ehón añára zodi córno loiyóre zodi 85 geram córno loiyóre 335 geram zodi cáñdi loi zodi maf dite óite gile 8 ana córno uddúa no faibo. Cáñdir dam héndilla niros, ín bebohár nái, use nái. Hétolla muhaddisin ókkole hoó de cáñdir nesab Hóde dóra no zaibo. Zodi ehón cañdir nesab dóro de óile duniyair mazé zakat diya foribó de, bade lowa foribó de, zon dórai. Hone kintu Bangla 50,000 tiya no táibo, 50,000 tiya no tákile manúic táibo, zodi ba fokotor mazé tiya no táke, hom, zura hom fúlile asé dui inna. Dui annar mazé ehón 10,000 tiya dóre, dui annar mazé 20,000 aiyé. 5 ana táile mottor ki óiye, 50,000. Eggúa zodi naful táke, ek zura zodi hom fúl táke, eggúa zodi dui inna uñçi tákile mottor ibáttu zakat foros ói giyé. Tóile ehón duniyair mazé zodi tuñí cañdire zodi nesab mukoror gorí zodi zakat dito só, mana no gorim do, kintu tuñí zakat hoiya manúic no faiba. Tóile zakat hodiba ói maincóre diya fore, ze maincé zakat hái fare, zakat zattú foros óiye te zakat hái no fare. Tóile añáttu zakat foros óiye, tuñí añáre zakat dile zakat to ada no óibo. Hétolla buli yore cañdi hodiba 335 gram mazé tokriban aile becittún 35,000, 40,000, 50,000 aibo de Bangla tiya. Tóile hé gun tiya nai de manúic duniyair mazé hom faiba. Illa lakó kutir mazé dui ekzon faiba de. Hétolla buli yore ehón cañdir nesab iba bebohar nai, use nai, hodibar nesab mukoror gora no zaibo. Ze hono ki zodi ibare mukoror gorí dedde óito gile, ala nurun ala nur, hono osubida nai, di faribo. Tóile cónnar nesab fura foribo. Tóile ek nombor yián.